Sorry. Uthala namhlanje ngiyakade ngisibuza. Siye sifumane ukubana siyangena sibancane. Yona nto ke leyo ibangela ukuba sibe nokudinga nokuthaba kaloku abantu loo nto leyo ngabantu bathi ayifanele ukuba bayazi indlela esihamba nanjengoko besazi ukubana thina sinikamba lakhaya nesizwe. Kubalulekile ukubana sibafundise abantwana, sibalumkise, sibafundise, sibaxelele okokubana mabalumke bazazi bawune bagqina baxaselana abanye abantu abathi abangekho kulowo nalowo ungeyiyo le nto ungeyonxalenye kulo msitho wethu apha. Ndingamkhuthaza okokubana ndicele kokubana mabasondele beze ngakuthi kokubana ibalulekile le nto singayo apha. Iyasigcina, iyalithoba izinga lokumitha kwabantwana abaselula, iyalithoba izinga leziyobisi njengoba sisazi kokubana abantwana bahlangabezana neengxaki zokokubana basweleke bebancinci begetyengwa bedlwengulwa bexhatshazwa ngokungenalisini. Loo nto ke ndithi kuba mabasondele kuba kaloku apha siyasinda, siyakhuseleka yaye siyakwazi okubana sisiveze iitalente zethu singabantwana, sikwazi okubana sibe nathi siqine sibone sisizwe okubana le nto iyenzeka iseza kwenzeka futhi iseza. Igama lam nje akho ifani yam.